Dante, mi want 3 pound a chicken back, 2 pound a rice and one syrup. Gwaan and come back, mi seh, Dante, hurry up. Yuh see mi a go buy chicken and rice. A yuh be a chicken back yuh feed. But it's all here, man. Gwaan go buy chicken back and come back. A nuh weh wi have. Gwaan. How dem a kill wid bun, eh? Who a kill wid bun? Who a kill wid bun? A want him, sir. But mi a kill him wid bun. Yuh know bun? Oh, mi crazy over yuh, yuh try gwaan. Hello, Bigga. Come in, come in, Dante gone a shop. Hurry up and come. Yo, Gramps, weh yuh a go, dawg? Mi go a shop, dawg. Yuh send mi out go buy. Yo, yuh a waste man, bredda. Oh, yuh fi dem like it. Youth, yuh a SOB now. Yuh watch on right now, mi a go go dig two yam, bredda. Do yuh thing. Oh! Yam get diggings. Babes! Who dat? A yam man. Yuh have a password? Yeah, mi come fi dig di yam. Oh. Yeah. Babes! Oh, hold on. Hey, babes! Oh! Yo! Wah gwaan, mi Jenna? Oh! Just done dig out yam here, dawg. Yo, big up yuhself, yuh know. A mi cousin. Oh, babes. No, yuh nah give mi no bun. Yuh haffi go give a bun, yuh know, mi crazy love mi have fi yuh, babes. A crazy love, mi nah give yuh no bun. A mi cousin fi true. Yuh cyaan ask him. Mi nah fi ask him, man. Mi fi yuh seh yuh cousin, man. Mi go. Alright, babes. Alright, babes. See, mi go shop go buy silver. Chicken back. Weh mi change deh? Oh! Give mi change. Alright. Mi a go cook fi yuh now, babes. Mi a go cook. Oh, yuh want chicken back? Curry or brown stew? Curry, man. Alright, babes. Mi a go curry it. Alright, mi can do it. Alright, babes.